né di galang né, di pedang laku. Kali apa ben bilang? Serem-serem, Pak. Malih pisan, alam-alam ada nyarang nika, né dados ring kalangan, né bersihan. Mumpung titiang puniki rauh ring ajeng Ida Dané sareng sami puniki sané kantun seneng punika ngamagalang pangléakan, boya pangléakan. Titiang puniki Aji Ngurah Mangku Dalang Samiranu saking jagat Senguan Kangin. Misadia titiang jagi maceketok. Amun napi ja kalinian Ratu Ida Dané né, sané seneng ngamagalang pangléakan Aji Wekik, Anesti, Aneluh, Anerang, Jana, iring titiang misadia. Titiang puniki Aji Ngurah Mangku Dalang trah Ida Wang Pang Pinatih, tiang trah Dang Hyang Sidi Mantra, titiang trah Wang Pang Pinatih. Durus malih pidan dados titiang nénten mawarna, mangkin dados bénjang manten kayang titiang kantun urip. Durus titiang rereh irika ring Senguan Kangin, Jalan Mangku Giweng nomor 13. Titiang Aji Ngurah Mangku Dalang alias Ngurah Pangembungan kita mau lagi. Kéwanten yén Ratu Ida Dané jagi lakar ngamargiang sané kabaos pangléakan, léak punika ngiring titiang, titiang ngiring. Mlajah ananga sareng-sareng ngiring mlajah pada belog. Kéwanten yén Ratu Ida Dané lakar mlajah pangléakan, titiang misadia. Jaga nyangga pin pidan dados. Misadia titiang wanengan titiang niki ampun ja sampai 2 hari. Minggu wanengan titiang. Yén Ratu Ida Dané jati-jati puniki uning ngamargiang Aji Wekik, Anesti, Aneluh, Anerang, Jana, kantun dalang Samiranu urip paminggu, jeg pastiang titiang niki ring jagat Bedulu tan wénten ya. Nah, pang ten nyanan napi wastané ampura pamanget, pang ten nyanan mapiran-piran, adi di bedulu kan undang, san-san titiang lakar. Napi wastané mula daksina titiang. Uling kangin kelod kauh kaja tengah lakar undang titiang. Oh, boleh nemunan, boleh lihat kamana saja ada jadi ini. Lihat taman. Mai, mai. Iya, gua bang ini ya, demen. Pidan tiang dugas nu truna cenik itu termasuk. Melali ditu di Pengkolan di Banjar Taman, peh mara jam 11, bang lepak bojog ditu, jani nu jenang bojog Banjar Taman niki. Mai lihat Banjar Taman. Pang sepalan Aji Mangku Dalang, bapak uli dija kemah, he. Dan centokan tiang macentok, mai rebut orang Mangku Dalang. Yén saja kena lakar ngadi, ayu sing ayu, Mangku Dalang nama mangkin riki. Oke, tu punya mati tu. Lihat Wan Ayu. Demen pesan lah dia zaman itu. Dan itu Raden Wan Ayu liu sajan punya nak doang dadi céléng, dadi kuluk, nak ngudiang lobang, dadi jelema, dadi manusa, bin dadi beburon. Amat nista keneh itu. Nang seken-seken nang raga melajah, yén kaseken melajah ngeliak. Mai kasengguan melajah ngeliak, né sing perlu mayah, tiang pastikan dia ratu dan bisa. Aja bos niku. Titiang dia melajah ngeliak, pengliak ke kéngkén. Tadi apa kan kayuné mai? Mirip ngelah guru ané paling mai, doang. Sing makirig murah Mangku Dalang, duk ruak-ruak dini di kalang né, dipecang laku. Kali apa bin pidan tadi, kéwala diolas dosan ngaba parang dan ngaba pedang murah Mangku kalah begitu. Pastika pedang Mangku kalah, amun apa saktin wong sinunggal. Yén nak ngorang koné di sana di pencak silat di PD nawang di PD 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 gitu. Nak ngorang dan satu, dan dua, dan tiga, dan empat, dan sasur koné. Iraga yén dan kawan-kawan teka jeg prastika kalah. Lihat tengkulak, wéh. Wah, ini tengkulak, ini tengkulak, apa, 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 apa. Mara muni kedadian waé, aduh, lu pesan begini. Sekarang nak melajah liak, nah. Mai laku melajah liak, kasengguan, jak sakan-sakan, mah. Sing perlu meli. Jak sakan melajah, aminggu pasti anjang bisa meliak, itu nih. Liak péjang mai, makejang mai. Pakpak murah Mangku Dalang ini. Misalnya titiang macetendok iriki, ring jagat madulu, padulu kena orang inang liak kebah. Ngai babai bisa, ngai makenep-kenep gitu. Ngiring. Ratu Ida Dané sareng sami. Sampun iriki rebé pangulun Ida. Empuk tuturan puniki sampun iraga sikiang driki. Pungaran driki ring kayangan jagat. Mangda dados iraga siki. Asiané punika kakumpulan antuk Ida tapi pangulun Ida empuk tuturan pang dados siki. Awinan iraga ngelah kayangan tiga. Awinan iraga ngelah rong telu, ngelah kemulan. Ngiring niki margiang. Sampunang raga masuk aliran kéné, aliran kéto, dong-dong iya. Bin misi aliran kecas, makecos kawan tekan. Yén ba muni té wali sing ida nak lingsir. Wali sing ragané sampun katami puniki. Driki raga tunggalana ring kayangan jagat sané kabaos kayangan samuan tiga. Samu, mesikang cikian, mesikang mu, apa dados sabesik, senang mau. Ampunang iraga cek atah netan kangin tan kauh puniki. Yén jati-jati kadi atur titiang wau. Uning jati Ratu Ida Dané pangeliakan. Jak punapi ja kayun Ida Dané. Titiang misadia nyanggra sampun kemalih. Jak nyanan pacetet prajani keman liwat di jaban pura dini iraga jak prajani iraga ngorang ngiring ditu. Dini prajani iraga dadi pemangku nanti ketapakan. Liwat dadi tapakan, ketapakan tepek kan setake. Nyien jelas kena ketapakan dengan ngawi-ngawi. Mai Mangku Dalang ada apa? Ngorang tapakan ngiring dini ngiring ditu Mangku Dalang coba ada apa nih? Mula yén suba pasanja mamasang pura ngiring pasanja nirana. Ping liu bener nawang sastra. Makejang genta pinarah pitu nawang tawang kemuda kecapi tawang makejang bakal tawang kéwala tatra tetelu nawang pasanjané jalan dini. Sut, sut, ngajak. Melihat napi ngiring nunas ida Ida Sang Hyang Parama Kawi, gumanti iraga nunas, mangda sareng sami prasida rasa rahayu, kedék pagenyung sakilik saguluk sabaya anu. Inggih, kanggiang kadi apunika atur titiang, kirang langkung punika titiang, titiang nutur nyuwun pangampura. Parama santi. Om Santi, Santi. Alah, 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 alah. Jalan, jalan. Dados bos apa niki lah? Durung. Buka, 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 buka. Ini masih idik-idik. Buka kaki. Benar. On. Bakso lemak, nggih. Kan bakso lemak. Kan ya. Malih bos-bos, liwat sampun tedun niki wék niki. Sami nggih. Nika wék sami. Asakné.